I kolejna walka w K1, tym razem do 75 kg. Kacper Brygoła, Dziki Wschód, Biała Podlaska. Jego rywalem Patryk Wojcik, Łamato Racibusz. Kacper jest starszy, waga jest podobna, a wzrost prawie identyczny. Ale przypominamy, Merab Dwaliszwili też zaczynał z rekordem 0,2 i potem samym mistrzem UFC. Wracamy do pojedynku. Kacper Brygoła to brązowy medalista Mistrzostw Europy Alma. I tutaj widzimy, że Kacper bardzo elektrycznie nam zaczyna ten pojedynek. Mocne pięści, mocne wymiany. Ależ tu się dzieje na samym początku. No, bardzo ostro tutaj panowie rozpoczęli nam tą pierwszą rundę. Jest plecami do siatki teraz. Białe spodenki Patryk Wojcik, niebieskie Kacper Brygoła. No, zobaczymy, jak zaprezentuje nam się i tutaj ładna próba obrotówki, ale Ależ się uparli dziewczycy na te obrotóweczki, co? tak. Dzień obrotówki nam fundują. Mocny kopnień, znowu próba Patryka Wojcika, ale niecelna. A Patryk to kolejny reprezentant Łamatora Racibusz. Zobaczymy, jak nam się tutaj zaprezentuje i co pokaże ze swojej strony. Jest plecami do siatki cały czas Patryk Wojcik. Ostatnia minuta. Kacper notabene też swoją ostatnią walkę przegrał Jest, są bombki, są uderzenia. na gali TFL. I z tego, co pamiętam, to przegrał ją z Bartkiem Skowyną. Oj, ale lewy sierpowy i mamy liczenie bezpośrednio. No proszę zobaczyć, trafił tutaj low kickiem. Myślał, że nic się nie wydarzy i wystrzelił lewą rękę Patryk Wojcik. I od razu też słyszymy doping. Ale tego czasu jest bardzo mało. Czy Patryk pójdzie za ciosem, czy Kacper zostanie skończony? Ostatnie 18 sekund. Kacper zdążył już dojść do siebie, więc No ale zauważ, nie idzie, chociaż próbował teraz wysokiego kopnięcia. I tu się chyba już nic nie wydarzy. Chociaż jeszcze. Chyba muszę przestać to mówić, bo za każdym razem, gdy to mówię, panowie wchodzą w jakieś wymiany. dobrze, to właśnie korzystaj z tego. Albo może częściej to będę mówił. Przecież właśnie tych wymian oczekujemy. No i mocna runda w wykonaniu obu panów. Ale oczywiście Patryk Wojcik wygrał tą rundę stosunkiem 10-8. Zobaczmy tą powtórkę. Był clinch, był półdystans, były kolana, były sierpy. No ale w tym klinczu też padały ciosy i to bardzo mocne. I zaraz będzie chyba ten low kick, a potem ten lewy sierpowy, po którym Kacper Brygoła poleciał na matę. O właśnie! I próba obrotówki. No dzisiaj noc obrotówek na Silesian MMA w Chorzowie. A najlepsze widowisko dopiero przed nami. Tak jest. Walki między innymi Patryka Nikela, Kamila Turalskiego, Valerio Balestry, Krzysztofa Mariańczyka, Baniola oczywiście, Huberta Moczulskiego. Prawdziwa wisienka na torcie dzisiejszego dnia, dzisiejszej gali. I zaczynamy drugą rundę. Patryk Wojcik, białe spodenki, Kacper niebieskie. Oj, próba takiego wysokiego kopnięcia po przekroku, po wyskoku nawet. Patryk bardzo ładnie tutaj pracuje tą przednią ręką. I bardzo ładnie tutaj skraca dystans. Zauważ, jak Patryk Wojcik bije mocno tą lewą albo prawą ręką. O właśnie! I patrz, co tutaj się dzieje z Kacprem. Jest chicken dance. Oczywiście to jest K1, więc na jego korzyść jest to, że będzie liczony. Gdyby to było MMA, Patryk Wojcik mógłby rozpuścić pięści i mógłby być koniec pojedynku. Ale sformułowanie chicken dance bardzo mi się podoba. Nie znałeś tego? Nie. No widzisz, musisz oglądać UFC. Mocne bomby znowu. Idzie za ciosem Patryk Ale Wojcik. trafił również Kacper. Jest wymiana. Patryk Wojcik. O, proszę! Ale nie. Tu Patryk chyba sam się poślizgnął. Jest liczony? Nie? Jest liczony? Nie. A wydawało mi się, Poślizgnął się. Ale to wyglądało trochę jak po ciosie. Albo mi się wydawało. Ależ to by się nam pięknie odwróciło.
I znowu lewa ręka. Znowu lewa ręka Patryka Wojcika. I wszedł tutaj ładnie znowu to bodajże był lewy sierp. Ależ tu się dzieje, ale panowie się otworzyli na te wymiany. Znowu lewy sierp. I zostało nam... O, właśnie! I To to już będzie jest knockout, koniec. to chyba będzie knockout, czy nie? Wraca na nogi cały czas Kacper Brygoła, ale co ma w pięściach Patryk Wojcik, to ja naprawdę nie wiem. Bazuka, Ja bym się tu bardziej... armata. Ja bym się bardziej zastanowił, co ma w głowie Kacper Brygoła, że wytrzymuje te wszystkie knockdowny. Ale tego czasu jest coraz mniej. Co tutaj się dzieje? Wow. Lewy sierp tańczy nam na nogach Kacper i jeszcze to było chyba poślizgnięcie. Ależ to jest pojedynek, to jest najlepsza walka dzisiejszej gali. Są takie zwroty akcji, mimo że Patryk Wojcik zyskuje te knockdowny, to jednak też próbuje odpowiadać jego rywal. W tej drugiej rundzie było ich 2, tak? Były 2 knockdowny. Były 2, chociaż tam nawet... I o mały włos prawie byłby trzeci. Ja bym chyba policzył, chyba że po prostu źle widziałem. Ale chodzi ci o bezpośrednio lewy. knockdown... Kacper, chociaż jeden myśli, że tam nie było? w sensie Patryk Wojcik, tak? Nie no, Patryk miał 2, chodzi mi, czy nie zaliczyłbyś Jak się poślizgnął. ani jednego Kacprowi. No wiesz co, w mojej ocenie właśnie o to mi chodziło, tylko źle się wyraziłem. W mojej ocenie Patryk się tam wtedy poślizgnął. Ale już nie mogę się doczekać tej trzeciej odsłony. Czekamy, aż panowie znowu staną na środku oktagonu i pokażą nam te fenomenalne widowisko. Zaraz. Zaraz rozpoczniemy kolejną rundę starcia Kacper Brygoła, Patryk Wojcik. Starcie już się rozpoczęło. Jestem ciekaw, co teraz pokaże nam Kacper. Ale Kacper nie jest w ogóle bierny w tym pojedynku. Mimo że on inkasuje i przyjmuje te uderzenia, to jednak tam blisko pachniało takiego knockdownu. No Kacper na pewno musi teraz jeszcze bardziej zaryzykować. On nie ma nic do stracenia. No ale też to może być woda na młyn dla jego rywala. Zgadzam się z tobą. Natomiast kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Tylko pamiętaj, to są małe rękawice i te naprawdę ciosy mogą być drastyczne. Trzecia runda. Minuta 25. Dużo dzisiaj tych trzecich rund przed nami Tak i jest. za nami. Już panowie zwolnili, ale no nic dziwnego. Walka na mocnej intensywności, na mocnej dynamice. Teraz orbituje nam tutaj po oktagonie Patryk Wojcik. I czy Patryk Wojcik idzie po przełamanie tego rekordu, o którym wspominałeś? Jest wymiana. Ale tutaj Kacper teraz ładnie uderzył tego middle kicka. No i niespełna minuta do zakończenia tego pojedynku. No Patryk Wojcik prawdopodobnie prowadzi na kartach punktowych. I tutaj też trafił Kacper delikatnie takim high kickiem. Idzie cały czas do przodu jego rywal, Kacper Brygoła. Ale o wiele bardziej defensywnie Patryk. No bo już nie ma chyba Wygląda. siły, już nie ma tyle energii, ale ten lewy sierpowy dochodzi celu. I ponawia. Kto trafi? Ostatnia akcja, końcóweczka. Ale tu 15 sekund poślizgnięcie. do końca walki, ale tutaj liczenia nie ma, tak? Tak, Nie ma. to było poślizgnięcie. Teraz trafił lewą ręką Patryk. I koniec tego pojedynku. Brawo panowie. Kolejna walka w Formule K1 i kolejna bardzo ładna i TK1, fajna dla oka przede wszystkim. TK1 to się chyba dzisiaj nawet lepiej ogląda niż MMA. Tak. Dostajemy to, czego naprawdę oczekiwaliśmy. Czyli mocne wymiany, mocne pięści, tak jak właśnie tu widzimy na powtórkach.
I zwróć uwagę, że i w tej, jak i w poprzedniej walce panowie nie kalkulowali. Tak, tak, szli tutaj na urywanie głowy od początku. Chociaż właśnie Kacper Brygoła na początku dosyć defensywnie, potem w tej trzeciej rundzie się odpalił, bo wiedział, że przegrywa to na kartach punktowych. Ale zostawmy tutaj decyzję w rękach sędziów i czekajmy na ich werdykt. Przenosimy głos do oktagonu. Szanowni Państwo, zapraszamy do werdyktu. Przez jednogłośną decyzję sędziów zwycięża Patryk Wójcik! Jest 9-5-9-6. Nie liczę tu nawet, że znasz to. Ulice są szare jak skronik, każdy się zbroi. Pełno jest skinów i punków, młody chłopak bez paktu. Jeszcze raz wielkie brawka, Patryk Wójcik, tak jest! Swoje w ciuchach z lumpeksu i trampkach najtańszych z targu. Patryk, chciałem powiedzieć, że pierwszy raz miałem coś takiego, że obok oktagonu aż tak daleko doleciała krew, stary, na moje kartki. Cóż to była za walka? Jednogłośna decyzja, ewidentnie jednogłośnie też tutaj ta część była właśnie za tobą. Patryk, jak się czujesz po tym wielkim zwycięstwie? Tak powiem, zajebiście, w końcu pasta tych porażek znikła i lecimy dalej. Słowa od Patryka Wójcika, krótko, ale na temat. Dziękujemy ci serdecznie.